Zedin 25 Agost óibo, hédin uddá endila endila gumra báiyain ól asé, bahadur ól, zará niki duanor mazé tabis garáiye fán gorí boói táa. Edún manúic benar dóri zadde uddá íte nolore. Bicí manúic deikké endila, aram nolore, óde mobailor mazé TikTok taner. Hoói no fare de aram. Íte ki ettefak no sine? Ki aññí ki yían ó no sine? Íte ki yían uddá nize no zane. Allahu Akbar. Saite saite ítare musolmanor fuar dhikká uddá nola, Rohingya fua uddá bodoli giyói íte. Ítar kalcar uddá céñs ói giyói. Endilla obosta tarfore soler. Héen uddá óile endilla fuain nisottú zodi aró aiyér de, íno zodi endilla uçé, en hoilé añárar Rohingyar nam uddá en uggúa cómoi aiyér, ekkuare musi zaibo de en uggúa cómoi aiyér né? Dhoóñr gorí no hoibá ze? Arkanor zominottún Mog bagi óile sair duwa, báiye báiye hoijjá di di kemfor zominot lac foredde, drenor mazé lac, leftinor mazé lac, bibinno zagar mazé lac ól. Iín beggún bidiyur maiddome sosiyal midiyat bacedde. Iín dekí dekí tarar kolobor mazé ekkán musolmanor dhor asé de, dhor yíano bair ói zaiboi. Ítara hoibó de, ítara de gom gorí zulum háiye de manúic, ítara to abbar fíri aiyóre añáráre hámaka toiyari loi, añárar loiyóre mukabela goríbolla aibó falla. Dhor ekkán accíl de, yían hótom ói zaiboi kiyá? Ítara de aibó de duror hotá, tará maramari di fúrai zargói, eçé añára keén goittám? Tarár dilor mazé dhor asé de yían otometik neeli zaiboi. Ki goillé? Etún haré hoiyí de, báiye báiye añára ki dile? Maramari dile. Oboicco neeli zaiboi. E dhor yían no neele fán, báiye báiye ettefak tákde óile, fúañti fúañti yíano hoi félai. Ettefakor foriso ki? Añára surot keéngorí deháiyum taráre añára ettefak de yíanor. Ettefak de yíanor foriso añára di faijjum. Tittira hafibó kafer ól, dhore, dhore. Zodi musolmanor ettefakiyot zahér ó, cúdumatro uggúa uggúa hafla, uggúa uggúa somabec, giyar mazé uggúa óilwa Kutufalongor mazé, sair báiyor uggúa zoma gorí uggúa no, no matoga no zoçe, naraye tokbiror awaz fúni, hakku tará tittira haippé, niusor mazé hoddin soillé. Yá samne aiyér de 25 Agost, 25 Agostor thaimor mazé zodi naraye tokbiror awaz fúne, dhai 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 dhai, golda golda beggúnor ettefakir ek sáñte zodi awaz zodi sosiyal midiyar maiddome tará fúne de óile dhoraibó né náki no dhoraibó? Dhoóñr gorí hoó. Dhoraibó. Kintu añára ehón yíanoré banai félaiyí de dhoraibólla niyot no. Yían añárálla ekkán kettalir din boni giyói. Hoto zone hoto dhoilla dhizainor gonzi saibábo né, hoto dhoilla kualot bañdíbolla saibábo né, e dóronor jinis hodin añára íinoré kettali banai félaiyí. Zendilla niki bol kélar thaimor mazé eto dhoilla gonzi ól sabai, fua óle hañdito, gura gura fua óle. Keén hoi? Añáre Mesir gonzi loi de baba, añ hoibó. No hoó? Yá ki hoó? Añáre 25 Agostor gonzi loi de, uitará Abdus Salim metará loiyé de endilla. Hoó né? Yían íte kettali buli buzér. Yían ekkán id, idor moto maner. Yían asolor mazé kettali no. Yían hono asolor mazé endilla zoma ói baade endilla suk manonnan coriyotor dara sabet nái. Toi dun no táile añáráttu gorá ká forer, gorá forer de nisottún uçér de, itarattún kessú no zane. 9 bosór ói giyói de, 9 bosóijja fuain ói giyói de, ziín fuain asé, entu keñlor loi dudor fuain accíl. Ítara zulum ki soillé zane né hono? No mato kou? Ítarare yad gorá dibolla añáráttu mana foredde, hono córiyotor dara mana foredde no. Córiyotor mazé de asóle tuailé no faiba, endilla suk mana. Otoso onottún edin mana foitto de kettali gorí no, gonzi sabai sabai nasi nasi no. Edin faille mosóidor mazé beggúne mili mili dua gorón accíl de, hedin monot gorí gorí onottú hañdón accíl de. Kintu hañdó to duror hotá, ezzonor age ezzon faldai faldai zoto boro sillai fare. Iín sillaibar moksód no. Ek zagar mazé zoma ói baade ek sáñte nizor koumor ekkán azadiyotor, nizor ekkán hókkor dawa sosiyal midiyar maiddome foóñson, eddur moksód yían. Hono hedin añáráttu manon mani kettali gorón no. Tóile aññí yían buzáito saidde, ettefakir foriso. Zedin 25 Agost óibo, hedin uddá endilla endilla gumra báiyain ól asé, bahadur ól, zará niki duanor mazé tabis garáiye fán gorí boói táa. Edún manúic benar dóri zadde uddá íte nolore. Bicí manúic deikké endilla, aram nolore, óde mobailor mazé TikTok taner. Hoói no fare de aram. Íte ki ettefak no sine? Ki aññí ki yían no sine? Íte ki yían uddá nize no zane. Allahu Akbar. Saite saite ítare musolmanor fuar dhikká uddá nola, Rohingya fua uddá bodoli giyói de. Ítar kalcar uddá céñs ói giyói. Endilla obosta tarfore soler. Héen uddá óile endilla fuain nisottú zodi aró aiyér dino zodi endilla uçé, en hoilé añára Rohingyar nam uddá en uggúa cómoi aiyér, ekkuare musi zaibo de en uggúa cómoi aiyér né? Dhoóñr gorí no hoibá ze? وضع میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہو نود، وضع میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہو نود، ہم مسلماں ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ Duniyar zedún jinis, ín beggún banaiyé de Allalla bóli banaiyé de néki? Allar faidalla né? No. Tamam duniyar zedún jinis asé, ín beggún ekmatro insanolla banaiyé de. Manúicolla banaiyé de. Cúdu Rohingyalla banaiyé de no. Cúdu mumenolla banaiyé de no. Tamam duniyar insan beggúnolla banaiyé. Éçe bútore hás zibá bonda asé, íba óibo de mumen, zibá Allaré dhooroiya, híbaye zodi Allawala ó, tamam jinis zin bondalla banaiyé, hín beggúne híbar gulami goríbo, alhamdulillah. Uggúa cáyeror hotá monot foijjé. یہ زمیں میرے لیے، یہ آسماں میرے لیے۔ Onorá Urdu buzó de no nize? Kéyal goijjón. یہ زمیں میرے لیے، یہ آسماں میرے لیے، اور ہے مصروف خدمت کل جہاں میرے لیے۔ برگ بر میرے لیے ہے، ہر ثمر میرے لیے، ہر چمن میرے لیے، ہر گلستاں میرے لیے۔ میرے ہستی میں ہے مضمر ہستی عالم کا راز۔ میرے ہستی میں ہے مضمر ہستی عالم کا راز۔ ہے یہ سب ایجاد شور کن فکاں میرے لیے۔ حرکت افلاک و انجم دوری شمسی کا نظام۔ حرکت افلاک و انجم دوری شمسی کا نظام۔ چل رہا ہے دیر سے یہ کارواں میرے لیے۔ کیوں نہ ہو روز ازل سے ہو چکی تقسیم کار۔ کیوں نہ ہو روز ازل سے ہو چکی تقسیم کار۔ میں ہوں مالک کے لیے اور کل جہاں میرے لیے۔ Allah pak Robbul Alamine tamam duniyar jinis, zomin, asman, fol fulat, asman óite, sujjo óite, san bel, tamam jinis ín beggún ekmatro banaiyé de Allah, Allah banaiyé de, kintu añáre banaiyé de halla? Dhoóñr gorí hoó ze yián. Añáre banaiyé de halla? Tamam jinis banaiyé de halla? Allah. Tóile tamam jinis ín añár óibo, aññí zeéñtte Allar boni fari. Zodi aññí Allar boni faijjí de óile tamam jinis añár. Ei hísabe añáttu Allar bointe, Allar gulam bointe añáttu ki ki gorá foribó? Rasta ín lowa foribó. Ki loiyí de aijja? Duwa duwa alem onorár sámne aái, gunágar óile ói, etó boro ekkán mosjid, bandat uddá nuaran accíl, alhamdulillah, mosjid dó guñça furaiyé, kintu bandat uddá nuaran accíl, edún manúic aijja on accíl. Tóile bonda zodi Allar ói no fare de óile Allah honódin bonda íbar óibo né? Añárar Arkánor zominor azadi, cánti añárar amolor uore nirbor. Uggwá ayator mazé Allah formaiye, "من عمل صالحا من ذكر وأنثى فلنحيينه حياة طيبة." Ze bonda ókkole amole sóle goríbo, ze bondaye bála amol goríbo, e bonda íbare Allah hoódde añí bála ekkán zindigi, cúndor azadiyotor zindigi dan goijjóm. Bála azadiyotor zindigi, aramor zindigi dite amole sóler uore nirbor. Amole sóle asé, bas, manúic íbaye azadi faibo. Te onoráre hoitó sailam de añár mouzu hísabe éçe zaigói, cómoi loi barái no faijjum. Añára beggún dec sára gór sára Rohingya mozlum ókkol dec sári aigiyói de. Yián ziyán añárar af aigiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar bútore góille né no góle? Dhoóñr gorí hoó ze. One keéngorí hoi faro góille de yián? Góille de yián aññí keéngorí hoi fari? Allahu Akbar. Onoráre hádis Kuran dile lamba ói zaibo, hásiyot uggwá ceér di hoi. ہے ترکِ وطن سنتِ محبوبِ الٰہی، ہے ترکِ وطن سنتِ محبوبِ الٰہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی۔ Dec sáron nan nobi ólor sunnot, sahabaye keram ólor torika. Añára zodi dec sáijji de yián nobir sunnot, sahabaye keram ólor torika zodi falon goijjí de óile, oboicói añára yó tarar moto muhajer. Tóile tarar torika sunnot añára falon goijjí no ze, toi tarar uddecco ki? Modina zaiyóre duan gorón. Tarar uddecco accíl de Modina zai maramari don. Tarar uddecco accíl de Modina zai ek faárot uggwá uggwá biya gorón. Tarar uddecco accíl de Modina zaiyóre beçiyain beggúnoré sóorit gólai don. Tarar uddecco accíl de decót zaiyóre cónnot duan, Modina zaiyóre cónnot duan ar de cúdi thiañ lagon. Nehi he. Ítarar moksód ki? Híjorotor mul moksód ki? Híjorot gorónor moksód matro cúdu jan basan no. Híjorot gorónor moksód óibo de, híjorot gorá fa zaibo de, híjorot moksód ek nomboror mazé óibo de, ze decór mazé niki azadiyotor sáñte din falon gorí no faribó, e dec yíanottún híjorot gorí azadiyotor sáñte dórmo falon gorí fare de, din falon gorí fare de, endilla ekkán decór mazé híjorot goillé toi baade híjorot sóhi óibo, ar noóile no óibo. Añárar moksód matro azadir sáñte din falon goríbolla, Islam kayem goríbolla, imanoré basaibólla zodi moksód banai, toi añárar híjorot ki óibo? Dhoóñr gorí hoó ze, sóhi óibo. نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Dec sáijji de, gór sáijji de, woton sáijji de, cúdu matro iman basaibólla. Jan basaibólla no, mal basaibólla no. Jan ar de mal basai faitam buli basaibólla zodi híjorot goittám, jan mal in beggún hañdot loi aizagói faittám. Motorsaikel loni fotót rastat félai di aigiyói de, yían hañdot gorí loi no faitá né? Zodi hín basaibólla óito buli. Na, iman basaibólla zodi moksód bana, toi baade koumi báiye híjorot tán sóhi óibo. Sahabaye keram óle ze moksóde, nobiye ze moksóde híjorot goijjé, moksód yían fa zadde óile ítara óibo de sóhi muhajer. Yá añáráre saite saite iman basoiyar dhíkka lage náki besoiyar dhíkka lage? Dhoóñr gorí hoó ze yían. Iman biyari. Añára iman besoiyar dhíkka lage. Iman basa de híbaye azan dile duanot boói tái no fare. Iman basaitó aiccé de híbaye kotol gorí no fare. Iman basaitó aiccé de híbaye galagali gorí no fare. Iman basaitó aiccé de híbaye edún duniyair oboidó ham asé de ín gorí no fare. Iman basaitó aiyé de manúic íba mosóidot táke de, ceththa óiyoré jumót dó no fori fori táke de íba mazoiya no, íba iman besoiya. Endilla iman besibólla zodi eçé aiccé de óile, guñça koum cúdu matro endilla hodin manúic ólolla buli óre gulam boni zaiboi, ítarar azadiyotor cópno dó no dekíbo. Tóile mein moksód táibo de nobi alaihissalamor ar de sahabaye keram ólor cúdu matro uddecco accíl de tará híjorot gorí azadir sáte din falon goríbolla. Nizor decór mazé Mokkar zominot bála gorí Islam falon gorí no faredde tolla, mosóidor mazé nomás fori no faredde tolla, Islamor dawotoré folai no faredde tolla, sur gorí gorí nomás dua fora foredde tolla, sahabaye keram ól, nobi alaihissalam beggún híjorotor moksód óiye de azadir sáte Allaré razi goríbolla din falon gorón. Tóile añárar halote din falon goittó aiccí fán lagedde náki bedin ói zaibólla aiccí de? Mor bazi ól, mató na ki gorí? Añára din falon goittó aiccí fán lager náki boddin ói zaitó aiccí fán lager? Boddin ói zaitó aiccí fán lager. Ógi ói de endilla halot. Ar uçédde ziín añárar obosta asé, nisottún uçédde hín. Allahu Akbar, sámne zai ki ói zagói hoi no fari. Ei matro aibár cót, aññí huzur loi fúañti aibár cót mazé, Allahu Akbar, óito fúnibo, awas íba eçé zait fare, bicí dure no, hála hañsá loi. Sóon duwá di, ettottor sóna haror sáinnaiyó diyé yá morottuá, uçédde fuainiri fata hoiccá, ze bahádur. Ei eén gorí ekzonor ekzone zodi nasanasi gorédde sóon sári di, yían gunguar. Añára duwá manúic dekí baade uddá bondó goittó nosár. Toóu ki gorí bondó goijjé, ezzonottú ekká gorí dhor laiggé félla acá gorí, hoitó íte dhoraiyé dé, moloi dekí no, añár sul tul dekí dhoraiyé dé óit fare, íte dhoraiyé dé hoinno kissú Allah. Óito endilla óit fare, hoddú hotún dhoraiyé dé, biris faraiyé mottor abbar cúru. Allahu Akbar. Endilla hodin fasad fetna koumor bútore, ze muhájer buli hoór, muhájeror kemfor bútore ken ganor awaz, muhájer zara asé, iman basaitó aiccé de ítarar góre góre ken zena, ítarar ken bepordai, tóile buzá zadde ítara iman basaitó aiccé de no, ítara aró imanoré dóngco goittó aiccé de, uçér de inoré hótom goríbolla aiccé de. Hóde huzur, inoré keéngorí rukítam? Ín rukíbolla eéne waaz goillé endilla moloi baçi hábaliyo noóibo. Ín rukíbolla amar bil maruf nahi anil munkar ke liye pawar ki zarurat hai. Baijja sára honódin ham noóibo. Baijja di ítararé tuáñra zolai diyo de, sibi dóri dóri. Baijja de bóle. Baijja sára ham noóibo. Rastat, fótot, gáñçot, zedún rasta gáñçe asé, yián bazar, mein bazaror mazé azan di baade manúic mosóidot beci náki bazarot beci? Dhoóñr gorí hoó ze. E thaim íbar mazé zodi azan diyé bazarot, duanot boiçáka buli hoi baijjó no táile, honódin Allaré siní, Allaré buzí, iman basaitó aiccé de no ni aññí, dec sára gór sára no ni buli hoi, amburi nomás foittó golibo de héndilla muhájer añára no ói aijjó. Tóile pawaror zorurot asé né nái? Somazottún pawar zorurot asé. Fottek kemfot, fottek bollokot, fottek elakat, eén uggúa somazor bútore pawaror uggúa dorkar, ze pawaror jomate Islamore kayem goré, nezamore kayem goré. Sahabaye keram ólor torika yó yián accíl. Nobi alaihissalatu wassalamor moksod, dec hijrot gorí Modina zai, báiyali zindigi, ettefakir cikka, keéngorí talimi torbiyot dibo, imani torbiyot dibo, iín beggúnor nezam kayem goijjé de Nobi alaihissalame Modina zai. Kiyá? Imani nezam, talimi nezam, Islami muacara ziín asé híin kayem gorí no faredde Mokkar zominot, iínolla hijrot goijjé de Nobiye. Añára zodi eçé aái baade Islami nezam keéngorí solaiyum, iín zodi añára somaze bolloge nezam zodi gorí no doiya, gorí doiya zodi no táke dóile manúic boddin óibo né dindar óibo? Tóile Nobir moksod accíl de Islami nezam kayem gorón. Eçé ódode báiye báiye báiyali bana di, ettefakir surot tuli, talimi nezam ziyót diya fore híyót di, tabligi nezam ziyót diya fore híyót di, guñça uggúa uggúa nezam toiyar goijjé de. E nezam iínoré añára zodi bad di félai dóile, Nobiye ki goijjíl goi, añára ki gorír buzá zaibo. Añárattún ki gorír añára? Hóde zar bát te hár, añáre kiyé faiyé híine. Eén hoódde óile one muhájer? Honódino no. Nobi alaihissalame añár bát aññí háiddiri, eén hoi boói tákil de no. Sahabaye keram óle añár bát aññí háiddiri hoil boói tákil de no. Ítara fuañre fuañre din falon gorá, talimi nezam adde ze duggún ham asé ín beggún fuañti fuañti solai loi zai, Islamor pawar keéngorí soma goríbo, hín beggúnor toiyari yó Nobi alaihissalame loiyé. Tóile añára eçé bizi kiyót, duanot, eet, ceet, aga gura, iínor mazé añára mocgúl ói giyói. Tóile Nobi alaihissalamor ekkán torika accíl de, torika yíanottú añára dure ói giyói. Nobir torika loi, sahabaye keram ólor hijrotor moksod loi, añárar moksod loi ekka ekka asé náki boóut dure? Dhoóñr gorí hoó na ze ekka gorí. Boóut dure, beci dure, beci dure. Tóile ítara mattro 8 bosóror bútore borabor nizor decór mazé azadiyotor sáñte zai Islamore kayem gorí faijjé né no fare? Faijjé né? Añára 8 farai baade 9 farai zargói. Añárattú honó hobor nái. Buzá zadde añára tarar torika mozin no soli de tolla limit ziyán asé yían koros ói giyói. Añárar limit koros ói giyói né? Sámne aró 9 bosór táko na, aró koros óibo. Etolla tó ekka ekka biccácor mazé endilla aizar goi de, etolla tó luwa di gór bañdor. Biccác endilla aigiyói de aró 9 bosór no, aró 90 bosór koros óibo, malla duwa. Acá uddá nái. Ikkar acá uddá nái ar, endilla ói giyói. Tóile Nobi alaihissalatu wassalame báiyali zindigi keéngorí nezam kayem goijjé. Cúdu afosor mazé goijjé de no, koume koume goijjé de no. E Modinar zominot Yuhudi ól zedún accíl, kobilaye Khazraj, kobilaye Aus, kobilaye Bonu Mustalak, aró zeduggún kobila ól accíl, hín beggúnore ettefakir nezam bana di, beggúnore ettefakir rosid dóra di, pawarore toiyar goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallame báiali zindigi bana diyé, bái, ekhwate maashara, Rosul sallallahu alaihi wasallame kayem goijjé. Añára yá báiali zindigi bana to duror hotá. Eçé no faille neçot óile hoijja bazai. Ehón hoijja eçé no baza to, hoçé baza de? Internetot, social mediar mazé hoijja. Báiye báiye, ekzone ekzone. Iti itará gail der, iti itará gail der, uti itará gail der. Ekkinis ekkán faiyé né no faiyé, yián loi cúru. Ar ittíttirin ittíttirin gura gura fuain hodine, ittíttirin ittíttirin gura fuain na. Ene dham gorí mobail uggúa moóntu loi, ite edit ó gorí zane. Mobail sibide sibide mobail kúr ói giyói de. Aga gura leder feder gorí, uitaré gail dibo né, itaré gail dibo né, ite soya ki gorér buli hoibo né. Itaré giyé bái ine. Ó, tottú ettefakor cíkka diya foredde óile ettefakor sombonde kessú hotá hoó. Aró bazai ká do. Añárar somazor mazé maramari, somazor mazé nai ettefaki de hone hoór, social mediat foijjonto maramari soler. Are koum íba honodin cánti faibo? Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame nezam kayem goijjé de ettefakir, Modinar mazé zai, ettefakir nezam yián Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor borottú kayem goijjé de no. Allah pake báiali zindigi bana diyé de yiánor mazé power asé de tolla. Suratul Hujurat, 10 nombor ayat. Allah hoódde, "إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم." Allah hoódde, mumen mumen afosor mazé bái bái, tuáñra afosor mazé bái bái, hono zodi fetna fosad zodi munakasha ódde óile, tuáñrar afosor mazé milai doinna uggúa táa foribó, milai dogói. Milai diba, báiye báiye basíle. Eén noó ya, ei, ite haré ki hoiyé dé? Añár gucthí siné né? Ei, tobodde taráre fún gorí dhak, Kutufalongottún D5ot asé dé taráre, D4ot asé dé taráre. Eén hoiyé dé noó. Afosor mazé milai do. Zodi endilla mili baade ettefakir sáte tái farodde óile, toi baade Allah hoódde, "لعلكم تفلحون." Toi baade na tuáñra kamiyab óiba. Kamiyab óibar main mul báiali zindigi ówa foribó, ettefak ówa foribó. Fúañti fúañti añára ettefak así buli hoi laçí cúça loi fúañti táile noóibo. Ettefakor fúañti arekkán has asé. Suratul Anfal, 46 nombor ayat. Allah hoódde, "وأطيعوا الله ورسوله، أطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا." Allar etaat goró goi, Rosulor etaat goró goi. Allaré mano goi, Rosuloré mano goi. En mani, Allaré mano goi mani Allah hukum goijjé de mano goi. Allah namaz foitto hoiyé foró goi, zakat dito hoiyé do goi. Zedukkún Allah hukum goijjé goró goi, mana goijjé de inottún baso goi. Tóile Allar etaat goró goi. Baade hoódde, Rosuloré mano goi, Rosulor etaat goró goi. Yar baade in goríyoré, "ولا تنازعوا." Afosor mazé hoziya fosad, fetna fosad tuáñra no goijjó. Zodi goró, "فتفشلوا." Afosor mazé hoijja dódde óile, héte tuáñra selfa dur ói zaiba goi. Afosor mazé hoijja dile ki ói zagói bóle? Dhoóñr gorí hoó sai ze. Afosor mazé hoijja dile ki ói zagói de? Selfa dur ói zagói. Selfa dura mani onorá nize nize buzdil ói zaiba goi. Hóde añára buzdil óile ki óibo? Añára kaferor mukabalat zaile sokto ói zaiyum boi. Nehi he. Ette aró ki óiba? "وتذهب ريحكم." Ei kafer óle Arkanor zominottún Mog bagi óle sair ói duwa. Báiye báiye hoijja di di kemfor zominot. Lac foredde, drenor mazé lac, leftinor mazé lac, bibinno zagar mazé lac ól. In beggún bidiyur maiddome social midiyat bacedde. In deki deki tarar kolobor mazé ekkán musolmanor dhor asé de, dhor yíano bair ói zaiboi. Ítara hoibó de, ítara de gom gorí zulum háiye de manúic. Ítara to abbar firi aiyóre añáráre hámaka toiyari loi, añárar loiyóre mukabala goríbolla aibó falla. Dhor ekkán accíl de yían hótom ói zaiboi kiyá? Ítara de aibó de duror hotá, tará maramari di fúrai zargoi, eçe añára keén goittám? Tarár dilor mazé dhor asé de yían otometik neeli zaiboi. Ki goillé? Etúmma haró hoiyé de. Báiye báiye añára ki dile? Maramari dile. Oboicco neeli zaiboi. E dhor yían no neele fán báiye báiye ettefak tákde óile fúañti fúañti yíano hoi félai. Ettefakor foriso ki? Añára surot keéngorí deháiyum taráre añára ettefak de yíanor. Ettefak de yíanor foriso añára di faijjum. Tittira hafibó kafer ól, dhore, dhore. Zodi musolmanor ettefakiyot zaher ó. Cúdumatro uggúa uggúa hafla, uggúa uggúa somabec. Giyar mazé uggúa óilwa Kutufalongor mazé. Sair báiyor uggúa zoma gorí uggúa no, no matoga no zoçe. Naraye tokbiror awaz fúni, hakku tará tittira haippé, niusor mazé hoddin soillé. Yá samne aiyédde 25 Ogost, 25 Ogostor thaimor mazé zodi naraye tokbiror awaz fúne, dhái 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 golda golda beggúnor ettefakir ek sáñte zodi awaz zodi sosiyal midiyar maiddome tará fúnedde óile dhoraibó né náki no dhoraibó? Dhoóñr gorí hoó. Dhoraibó. Kintu añára ehón yíanoré banai félaiyí dé dhoraibólla niyot no. Yían añárálla ekkán kettalir din boni giyói. Hoto zone hoto dhoilla dhizainor gonzi saibáibo né, hoto dhoilla kualot bañdíbolla saibáibo né, e dóronor jinis hodin añára íinoré kettali banai félaiyí. Zendilla niki bol kélar thaimor mazé eto dhoilla gonzi ól sabai, fua óle hañdito gura gura fua óle. Keén hoói? Añáre Mesir gonzi loi de baba, añ hoibó. No hoó? Yá ki hoó? Añáre 25 Ogostor gonzi loi de, uitará Abdus Salim Metará loiyé de endilla. Hoór né? Yían íte kettali buli buzér. Yían ekkán id, idor moto maner. Yían asolor mazé kettali no. Yían honó asolor mazé endilla zoma ói baade endilla suk manonnán córiyotor dara sabet nái. Toi dun no táile añáráttu gorá ká forer, gorá forer de nisottún uçér de, ítarattún kessú no zane. 9 bosór ói giyói de, 9 bosóijja fuain ói giyói de, ziín fuain asé, éntu keñlor loi dudor fuain accíl. Ítara zulúm ki soillé zane né honó? No mato kou? Ítararé yad gorá dibolla añáráttu mana foredde, honó córiyotor dara mana foredde no. Córiyotor mazé de asóle tuailé no faiba, endilla suk mana. Otoso onottún edin mana foitto de kettali gorí no, gonzi sabai sabai nasi nasi no. Edin faille mosóidor mazé beggúne mili mili dua gorón accíl de. Hedin monot gorí gorí onottú hañdón accíl de. Kintu hañdó to duror hotá, ezzonor age ekzon faldai faldai zoto boro sillai fare. Ín sillaibar moksód no. Ek zagar mazé zoma ói baade ek sáñte nizor koumor ekkán azadiyotor, nizor ekkán hókkor dawa sosiyal midiyar maiddome foóñson, eddur. Moksód yían. Honó hedin añáráttu manon mani kettali gorón no. Tóile aññí yían buzáito saidde, ettefakir foriso. Zedin 25 Ogost óibo, hedin uddá endilla endilla gumra báiyain ól asé, bahadur ól, zará niki duanor mazé tabis garáiye fán gorí boói tá. Edún manúic benár dóri zadde uddá íte no lore. Bicí manúic deikké endilla, aram no lore, óde mobailor mazé TikTok taner. Hoói no fare de aram. Íte ki ettefak no sine? Ki aññí ki yíano no sine? Íte ki yíano de nize no zane. Allahu Akbar. Saite saite ítare musolmanor fuar dhikká uddá nola, Rohingya fuar uddá bodoli giyói íte. Ítar kalcar uddá céñs ói giyói. Endilla obosta tarfore soler. Héen uddá óile endilla fuain nisottú zodi aró aiyér de íno zodi endilla uçé, en hoilé añárar Rohingyar nam uddá en uggúa cómoi aiyér, ekkuare musi zaibo de en uggúa cómoi aiyér né? Dhoóñr gorí no hoibá ze? وضع میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہو نود، وضع میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہو نود، ہم مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ Añárar solafira en ói giyói, Yuhudi, Kiristan, kafer óle añárare dekí dekí tará kettali gorér. Tará hoódde ín ki musolman, sówa sul haça hondilla, sóna nasedde hondilla, sóna añárar gan bazana loi keéngorí kettali gorér, gairot kella nái uggúa kaferor gan bazana hodin loi añára engorí kettala gorídde óile tará bol faibo né náki bol no faibo? Bol faibo. Tará añárare aró tecaraibó. Uggúa Hindur fuar mobail thani aní só, uggúa kerat fone. Uggúa cúdu torana fone só. Kintu ekkán añárar musolmanor fuaindottún ekkán gairot nái de, ítarar kafer ólor edún gan bazna nas gan loiyóre añára ín loi kettali gorí. Ín goillé yían bahaduri buli tháre. Ar somazor mazé ki tháre? Hóde Allah dile ítarar mazé bou uggúa anedde, hát din em bazaiyé de yían tarif buli tháijje de. Asóle tarif? Somazor mazé 5% maincé zodi hoiléyo, 95% maincé ítara maincóre gína gorédde yían ítara hoi no fare. Ar eén hodin selfadura koum, ze 500 bahadur, 1000 bahadur mili eén honó bahadur nái de, somazor mazé endila goríyore, guñça zomin uddá hafe fán gorí tal bazana gorédde gór yían hári loi, hálot félai diyum de ín añára hári, eén hoiyóre endila iman wala bahaduró nái. Beggún selfadur ói giyói de. Asé? Asé né somazot endila? Tákon nan dorkar né? Oboicói dorkar. Kintu añárar bútore ín nái ká? Tóile añára keén muhajir óilam? Otoso Rosul sallallahu alaihi wasallame buraittú rukibálla, Islami nizam kayem goríbálla, cúdu matro hijrot gorónor mul moksód uddá yían. Eçé aibade añára zeéñtte nobi alaihissalamor hijrot yíanoré añára falon goijjí, hijrot gorónor moksód ziyán asé, ín beggún añárattún talac gorí lowa foribó. Fariyum né incállah loi? Aññí ela eçé aiyí, báiyali zindigi bana diyé de héntun. Añára maramarir zindigi kayem gorí félaiye. En ódde óile nobi alaihissalamor torika adde nobi alaihissalamor moksód honnán, añára moksód ki banaiyí? Añáráre loi íbaré loi bout dure yián buzáito saidde. Hóde huzur, maramari dile keén de? Híte añáre gail diyé de, híte añáre eén hoijjé de. Ek báiye duñrai loi zai mari diyé, hóde Allah dile raitta añárar bái tinno cóhid ói giyé, feda óiye, cóhid kare hóde? Eçé kempor mazé duñrai loi zai dam gorí félai félaile mottor cóhid niki? Hone hoiyé de cóhid? Onoré buzái. Kiyal goijjón. Kotol hoódde jinis yián, eéne furai zargói de, kotol hoódde cóbdo íbar mazé tinnúa horof, kof, ta, lam, kotol. E dui jinis monot raikbán. Yiánor sombonde aññí kessú onoráre hotá hoói. Kotol hoódde jinis yiánor sombonde Kuranor ayate ayate, bibinno ayate ayate kotol hoódde yián zani fúni goillé keén óibo, eéne búle zodi goillé keén óibo, iín beggúnor ahkam masail kitabot asé. Iín honó kelas noó, ei hísafe aññí iín hoibálla moksód nobanair. Iín hoilé onorá noó buzíba. Kiyá iín de uçé modorasar mazé fuaindóre hádisor doros dibar somot forá de honnán. Iín onorár hoilé ki buzíba niya? Kintu hon uggúa ayat, yián monot rakíban. Sura Nesa, 93 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoódde, "ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها." Ze hone kiyé zodi icca gorí zani fúni honó uggúa mumen báiyoré zodi kotol gorí, e manúic íballa ziyán azab asé, sasti asé, yián óilde jahannam, nauzubillah. Jahannam yiánor mazé eddin zai baade aái zaibo niki? Cirik gunar uggúa kafer ói gilé, uggúa murtad ói gilé goi, íbar ze hókumman boyan goijjé Kuranot, e hókum yián italla yó lagaiyé, zani fúni uggúa mumenoré kotol goijjé de italla. خالدا فيها. Jahannamolla eddin dudinolla zaibo de noó, kafer onnán hámicalla zaibo goi. Cirostáilla jahannamot zaibo ite. Yián en hoói céc nogoré, ayat aró asé. وغضب الله عليه, Allar gozob tar uore, ولعنه, Allar laánot tar uore, وأعد له عذابا أليما. Allah pake talla dordonak azab ól toiyar gorí raikké. Ayat to eddúr buijjó to. Yián de kotol hoódde. Kotol hoódde yián de bout boro, yián de uggúa gura fuaye yián háraf hoibó. E ki? Uggúa kaferor musolman, musolman to duror hotá. Uggúa kaferor uggúa maiyafuare kotol gorónnan haram. Uggúa kaferor gurafuare kotol gorónnan haram. لا تقتلوا شيخا فانيا ولا طفلا. Hádisot asé de, Abu Dawud Córifor rewayot. Hoggúa lagatar asé. Maiyafuain hoddé inore kotol gora no zaibo, gurafuaindore kotol gora no zaibo, burare kotol gora no zaibo. Albatta endilla óile zaibo ya. Beci buddí ola bura. Mani hadira telan di diyore cúdu buddí de de musolmanore, musolmanor birudde. Endilla kotol óile íba uggúa hotá asé. Íbare kotol goille íba uggúa hotá asé. Kintu direct Céke Fani zibaye ene hadira telan di táke de, hono mukabala yó gorí no zane, hono siyasot no zane. Endilla uggúa cída ói boi táke de, ziba bura kafer asé, Mog bagi buli hoi, cíñor uddá haçi felaiyum buli hoi, honodin sombob no, haram guna óibo. Ze zagar mazé Mog bagir maiyafuain, ze zagar mazé kaferor bura, ze zagar mazé kaferor gura maronnan haram, e zagar mazé musolmane musolmane, Rohingya mozlume mozlume, fote fote, rasta rasta, sadaran hodin hotalla buli uddá zodi kotol gorodde óile hín jaiz óibo? No matiba? Jaiz óibo? Uggúa kaferor maiyafua maron zodi haram ó, gurafua maron zodi haram ó, musolman maron kene haram no óibo? Yián buzi son, eddúr hoidde onore. Hodin inde kotol. Kotol no cúdu, Allar hañsé kotol hoddé yián hoddúr bura, e sombonde añí onorare hoggúa hádis boyan gorí, bála gorí kiyal goijjó na ar ki. Number 1, hoddúr bura de yián e sombonde Tirmidhi Córifor rewayot, 1395 nombor hádis, 1395. Tirmidhi Córifor rewayot. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لزوال الدنيا أهون على الله. Allah pak Robbul Alaminor hañsé guñça duniya yián báñgi zonnan Allar hañsé beci hom, beci hom. Duniya guñça yián báñgi zonnan Allar hañsé asan. لزوال الدنيا، لزوال الدنيا أهون على الله من قتل رجل مسلم. Uggúa musolmanoré kotol gorón, yián Allar hañsé eddúr bura, eddúr bura, guñça duniya yián zodi báñzaile uddú Allattún eddúr bura nolage. Guñça duniya báñzaile yián Allattú bura nola. Kintu uggúa musolman mumenoré kotol gorón nan, yíattún aró beci bura lage. Cóñço né beci? Ar ki boro gorí hoó na ze? Onorá zodi cóñço gorí matilé buzíyum de, añáráttu beci gorom lager, huzur eri di feló na, hoiyé buli buzíyum, aññí fura di felaiyum. Ar endilla de uddecco. Ar zodi hoó, onoráttu zodi fura dito mone hoilé góñçi tóñçi dahá no foribó, onorá hoó zone góñçir uzu sailé óibo. Eddúr ói zaibi, aññí eddúre buzí. Háir, toi ei kotol hoddé yíanor sombonde areggúa hádis sunai. Tirmizi Corifor rewayot. 1398, uba 95, iba 98, lagaiya lagatar hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Rosule formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallame e hádis ibár mazé cúñça asman ola adde zomin olar hotá hoór. Asman adde zomin ola beggún zodi uggúa kotolor mazé zodi beggún corik táke, hé, beggún zodi, لو أن أهل الدنيا، لو أن أهل الدنيا وأهل السماء, zodi asman ola adde zomin ola, duniya ola guñça zodi, على قتل رجل مؤمن, uggúa zodi mumen kotol goríya, ibár baade, ibár mazé zodi اشتركوا على قتل مؤمن, uggúa mumenoré kotol gorónor mazé zodi ciyar táke dóile, ki táke dóile? Ciyar. Asman ola, zomin ola, beggún zodi uggúa mumenoré kotol gorónor mazé zodi duniyar asman adde zominot zedún asé, beggún zodi ciyar táke, لأكبهم الله في النار. Allaye oboicói duniyar mazé zedún manúic asé, asmanot zedún asé, tamam duniyar manúic beggún uggúa mumenoré kotol goijjé de yíanolla jahannamot diya foille hámaka jahannamot dibo. Hoóde beggúnoré dibo de, ó beggúnoré dibo de. Zodi asman ola, zomin ola beggún ciyar tákile uggúa kotolot beggúnoré dite Allaye forowai no goríbo. Iín de onor kotol hoiyó de. Kotol. Eddúr hoóiya onoráre uggúa cóbdo hoilam de, kof, ta, lam, hoówa cóbdo? Kotol. Kotol mani, kotol hoódde cóbdo ibár mazé zodi tinnúa bana, tinor maáni, abar ekká baráile mottor aró maáni bec ói zaibi. Kotol ibáre zodi uktul hoó, uktul, uktul mani, Arobir mazé uktul mani mar tu, mar tu mani mar tui. E mar, e hoi hókum goijjé diya. Uktul mani ki hoiyé de? E mar, e mar tui, ítare mar, en hoó diya lamba cóbdo ya, eddúr no hoó. Hoddúr hoiyé de? Mar en hoiyé de, cúdu mar. Eddúr uggúa cóbdo, mar hoódde eçé alif adde ra udda no hoó, ma, eddúr hoiyé de. Eddúr hoóya. Heddúr óile foijjonto Allah pak Robbul Alamine manúic ibáre kiyamotor din keéngorí tulibo, sóoya uggúa hádis. Ibne Maja Corifor rewayot. 2120 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, zodi hoddúr hoiyé de, من أعان على قتل مؤمن، على قتل مسلم، ولو بشطر كلمة. Kiyal goijjó, zehóno kiyé zodi uggúa musolman maronor mazé, zodi uggúa musolmanoré kotol goronot, matro zodi uggúa kalima loiyóre zodi, uggúa kalima loiyóre zodi modot goijjé de óile, kalima loi modot gora mani, hello, ma, ma, en hoiyé de mar, céce ra udda no nela. Cúdu ma en hoi cóbdo uggúa loi, uggúa kalima loi zodi, uktul kalima ibá loi zodi eddúr modot goijjé de óile, héte Allar nobi formadde, لقي الله يوم القيامة، لقي الله عز وجل مكتوب بين عينيه آيس من رحمة الله. Kiyamotor din Allar loi dahá goríbo de manúic ibáye, kualor mazé dui sógor mazottún kualor mazé ekkán leká táibo, e manúiccúa Allar rahamotottún dure gorá giyé hoi, endilla ekkán kualor mazé leká loiyóre uçíbo. Maijjé de né modot goijjé de? Dhoóñr gorí hoó ze. Ar ki gorí boro gorí hoó na ze? Modot goijjé de, modot hoddúr? Mar, ma en hoiyé de, mar hoddúa guñça no hoó. Eddúr hoiyé de yíanottú zodi kiyamotor din ibáttún, Allar rohomotottún ibá dure, en hoó zodi kualot leká loi uçé de óile, héte maredde manúic ibá. Cóñço óibo de no nize? Allahu akbar kabira. Ar uggwá hádis sunai. Muslim Corifor rewayot. 2116 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أشار إلى أخيه بحديدة. Kiyal goijjó. Ibá kolom. Ibá kolom no, mone goró yián ekkán luwa. Suri yó no, ostoro yó no, oinno kessú no. Ibá aññí átot loi de onorá dekódde kolom, ibá mone goró no né yián ekkán luwa, luwa. Yián ekkán ki ze? Yián beci lamba né baiththá? Ekkán luwa cúdu matro, ekkán luwa. Yián loiyóre cúdu matro icára gorór ma hottór guná lage sóziya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أشار إلى أخيه بحديدة. Ze honó kiyé zodi uggwá musolman báiyor uzu ekkán zodi luwa loiyóre icára gorédde óile, en hoiyé diri dóro. Mani mari félaiyum, tari félaiyum no hoó. Ki hoiyé de luwa loi? Icára goijjé de cúdu uggwá musolman báiyor ikká ekkán luwa loi. Matro icára goijjé de icára. E heddúror mazé Nobi alaihissalame formadde, فإن الملائكة تلعنه حتى يدعه. Otón foijjonto Allar fírista ókkole ibálla laánot gorát táibo, zetón foijjonto átottún luwa yiánoré eri no de. Luwa yián zetún sári no de átottún, étun foijjonto Allar fírista ókkole ibáre ki goríbo? Dhoóñr gorí hoó ze. Ibá mari félai maijjé náki maribálla hoiyé yó kessú no hoó, cúdu luwa gán átot loi ki goijjé de? Icára goijjé de. Allahu Akbar. Icára goijjé de eddúr uddá. Yián dónor icárar hotá hoódde. Eddúr hoóya cúdu eddúr. Añára afosor mazé ekzonore ekzone doóñ di, ekzonore ekzone suri di, suri dibar somot mazé dañçottú dóriyóre dár ziyán asé yián muúntu aní di, eddúr no diya, yián uddá mana de. Yián uddá kene mana? Tirmidí Corifor rewayot. 2163 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتعاطى السيف مسلولا. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñrar bútore ekzonore ekzone ekkán suri diba de, tolowar diba de yián, dár asé de yiánore muúntu di no diyó, mana. Tóile doóñ dór, tolowar dór, yiánoré foijjonto dár uore mikká di, muún mikká di no diyó. Dáror entú tuñí dóri dhañth íte dórouk. Endilla gorí do. Islam hondilla cúndor dehón na ze? Kiyá? Tuñí zodi dárgan muúntu dódde óile, dár yián zodi dahá zadde óile, héñtte íte mone goríbo de, íte añáre maribó de falla. Hámaka héyalor mazé endilla aibó né no aibó? Dhoóñr gorí hoó. Ar noóile zurani aibó. Arekki dhoóñr gorí hoó foribó. Aibó né endilla dilot? Héndilla dilot no aiyé fán. Córiyotor mazé Islam keén cúndoijja soóya. Ekkán suri adde doóñ dibar somot mazé foijjonto dárganoré muúntu no di, dhañthoré muúntu di diya foribó hoói Islamoré cúndoijja banaiyé. Toi yala dár muúntu diyóre doón foijjonto zodi mana ó, kotol jaiyes óibo? No hoibá? Arekki dhoóñr gorí hoó. Musolmanor awaz boro ówa foribó. Onorár awaz ín ekka ekka endú maikottú zar. Abdus Salam tará luçi dekí de tará fúno kena. Eçé manúic ól asé de ín. Onorá eçé de musolman ól hodin asé, añára na eçé luçi dekí de yián ítara buzó kena. Mati faribá né incállah? Thík asé, ehón céc gorí diyum, onorár obosta ottá zurani aiyér onoráttu. Yárfore, inde dur, onorá uggúa dorozar cére boóiyoré, góliyoré uggúa engorí, hóde aijja uggúa itará dhor lagai, en nohó? Nohó? Dorozar cére góli, ita ailé aijja uggúa itará dhor lagaiyum. En hoi uggúa erada goré. Gorí baade, dorozattún aibár cót ai, dorozar muúntu aite aite neeli baade, wang hoi uggúa ki gorá? Dhor no laga onorá ín? E íbar hotá hádisor mazé ki asé, só fúni só. Allahu Akbar. Abu Dawud Corifor rewayot. 5004 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. Abu Dawud Corifot asé, Tirmizi Corifot asé. E hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, uggúa musolman ar uggúa musolmanoré dóñk diyoré dhor lagon mana jayes nai, haram, halal nai mani haram. Jayes nai, haram, kobira guná óibo, boro guná óibo. Zodi uggúa musolmanoré zodi dorozar cére táki otóba mobailor maiddome uggúa cúdu dhor lagadde óile, hóde taré uggúa dóñk di na, dóñk dedde, maredde no, dóñk donnán uddúa haram ódde óile kotol ka? No mato kou? Kotol. Hoódde huzur endilla maramari dile, dui dhaáiyor maramari, íinoré Kurane somadan diyé de asé né? Ó asé, Kurane somadan no de de endilla asé né ki abar? Suratul Hujurat, 9 nombor ayat. Ayat ibár mazé báiye báiye dui dhaáiye zodi maramari sole, ítararé somadan diyé de asé. Somadan hondilla? Kurane diyé de somadan. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. Allah formadde, duwa zodi mumin ólor dhái afosor mazé zodi ezzon loi ezzon maramari goré, ek dhái ar ek dháiyor loi maramari goré, muminor dháiyor bútottún, héen óile فأصلحوا بينهما. Arek dhái uggúa en táa foribó, ze dháiye mumin dhái dhái baijjé de uwá, taráre esla goríbolla, taráre milai dibolla ar uggúa dhái táa foribó. Tóile ar uggúa dháiye, tesara uggúa dháiye, e dini dháiyoré milai dibó. Yián óilde Islamor torika. Hóde no maner. فإن بغت إحداهما على الأخرى. Itará hóde na, honodin maf gorá no zaibó, tarár luta gucthí uddúa hosu haçe fán haçiyum, mani no lo. Esla goittó saádde itarár hotá zodi mani no lo, فقاتلوا التي تبغي. Allah formadde, zibáye mani no lor, ehón tóile tuáñra e dhái híbar loi tuáñra lago, taráre duñrai duñrai baijjó. Kotol ya taráre goró, mani no lor duwa. Tóile Islame somadan diyé, ayator inde torjuma na, inor hodin tofsir asé. Tofsirot zaiyóre ki ki aibó de in lamba bohos táa zaibo hísabe, eddur buzá didde. Mumin báiye báiye, dháiye dháiye zodi kotala kotili sole, arek dháiyottú hámaká taráre ki diya foribó? Milai diya foribó. Ér bútore milto no saáde zibá dhái asé, ela guñça Islami zodi rastro ó, Islami zodi hókumot ó, hókumotottún ítarar loi baza foribó. Hon tarar loi? Zará dhoóñr gorí hoó. التي تبغي tará. التي تبغي tará hoilé in fori no hoinde buzí diri, onora ki buzíba niya? Zará no maner, tarár loi, tarár loi cúru goittó hoiyé de. Toi huzur, buzílam. Ehón eçé ze somazor mazé bái uggúare mari félaiyé, Allah dile te cóhid ói giyé de, añár fuaware cóhid gorí félaiyé de, hoçé? Hóde añár muúntu drenor mazé dórforai dórforai giyé de. Keén goijjé de? Hóde aste gorí gola di giyé de. Cóhid óiye de bóle. Cóhid óiye né no, uggúa hádis fúno. Buhári Córifor rewayat. 6875 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Rosule formadde, zibá añí hoçé foijjí, kútbar mazé zibá telawot goijjí hádis, e hádis ibá. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, إذا التقى المسلمان بسيفيهما. Musolmanor bútottún duwa musolmane afosot zodi tolowar loi, ekzon loi ekzon zodi mukabela goré, musolmane afosor mazé ekzon arekzon loi zodi ki goré? Dhoóñr gorí hoó. Suk kaçer diba zagó fán, zagó fán. Dhoóñr gorí hoó ze. Ki gorédde óile? Mukabela gorédde óile musolmane musolman loi afosor mazé zodi ekzon loi ekzon tolowar loi zodi mukabela gorédde óile, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, فالقاتل والمقتول في النار. Kotol goróiya katel, ze niki haça háiye moktul, zibá mori giyé goi ibá loi, zibá maroiya híba loi, dini zon jahannamot zaibo. Toi cóhid óiyo de. Toi dini zon jahannamot zaibo huzur ela. Añára ze no buzí, sáhaba keram endilla no buzé. Fúañti fúañti fusár gorér, قلت يا رسول الله. Ya Rosulallah, one to hoói dila dini zon jahannamot zaibo. Uite haçaiye hon jahannamot zon. هذا القاتل فما بال المقتول. Ya Rosulallah, katel hoódde ibáye haçi baade jahannamot zadde yián buzílam. Mori giyé de ibáye abbar jahannamot zadde yián to no buzír. Onora zen no buzó, sáhabaye keram no buzé, Rosulottú fusár goijjé ar. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, قال إنه كان حريصا على قتل صاحبه. Hoói no faro de tuáñra, zibá ini ki kotol háiye, zibá mori giyé goi, hítattúno lalos yián accíl, zut gorí faito bóli, teyó ítare marito. Ítare maribólla lalos tattú yó accíl, zute tute no fade íte mara háiye de. Hé, enot dóile íte yó hoçé zaiboi? Aró cóñço gorí hoó. Jahannamot zaiboi. Dini zon jahannomi. Tóile ehón duñrai loi zai dam gorí félai mari diyé de íba cóhid óibo hoibá na? Hé? Kiyá ítattú yó de ítare maribólla ki asé? Hámaka lalos asé. Etolla somazor mazé báiye báiye maramari, báiye báiye kotala kotoli, iín zodi goródde óile, ei cóhid ói zaiyum deri beça, hoçé hoódde cóhid óibo bóli. Tuñíyo zaiba goi cúndor gorí. Héen ódde óile báiye báiye maramari, Rosul sallallahu alaihi wasallame hijrot gorónor baade Modinar mazé báiye báiye maramari cíkaiyé dé né náki ettefak cíkaiyé dé? Ettefak cíkaiyé dé. Mumenor ettefak, nezam kayem goijjé dé Rosule. Eçe zaiyóre maramari dibolla sistem kayem goijjé dé noó. Tóile Rosulor moksod, sáhaba ekramolor moksod ziyán asé, yían añára moksod inottú bout dure. Ekí Rosule song gorí hoiyé dé, eçé news or mazé dekíle mottor, ó bazi ré, hóde kemeti mazé folana bóle ettóra, moloi sáb bóle ettór bóle feço laiya, mori giyé diya, en ken añára no dekír né hámaka? Aijja no dekír, háilla no dekír, folana zagat, dosana zagat, bibinno zagat, ezzon ezzon uçír, dekíle mottor mone mone hoói dé, besara beci gom manúic mari félaiyé. Hoói dé beci besara gom manúic mari félaiyé. Íte kiyólla maijjé de hoói no fare. Hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame song gorí hoódde, song gorí, Muslim Corifor rewayot, 2908 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليأتين على الناس زمان. Rosul sallallahu alaihi wasallame kosom manore ene nahar, lame takid, banune takid, sokila di hoódde, hámaka hámaka aibó. ليأتين على الناس, manúic ólor hañsé hámaka hámaka aibó. زمان, en ekkán zomana manúic ólor hañsé aibó, hámaka hámaka aibó, deri nái. Ki zomana yián? لا يدري القاتل في أي شيء قتل. Katel zibáye maijjé, íbaye uddúa hoói no faribó. Kiyólla ítare mari félaiyé dé yián kotol goróinnaye no zanibó. Héen uggúa zomana aiyér, aiyér hoódde íba aiccé né? Soñço gorí ká hoó? Aigiyói. Zibá maroiya asé íbaye yó hoói no fare, kiyólla maijjé dé. Abar hoódde Rosule yar fore, ولا يدري المقتول على أي شيء قتل. Zibá mara háiye íbaye yó hoói no faribó dé, ítare kiyólla mara giyé dé yián. Tóile maroiya yó hoói no faribó kiyólla maijjé, moriya yó hoói no faribó kiyólla moijjé. En ekkán zomana Rosul sallallahu alaihi wasallame kosom hái hoódde, hámaka hámaka aibó, aibó hoódde yián aigiyói né? Aigiyói. Aigiyói de óile, héen óile jahiliyotor zug zomana. Añárar uore aigiyói de óile, añárattún sóhi zodi muhajer óidde óile, añárattún ín beggún dur gorí dafa gorí baade, somazor mazé ekkán ettefaki sistem, Islamor nezam kayem goríbolla, ettefakir nezam kayem goríbolla, talimir nezam Rosule zeéngorí kayem goijjé, eéngorí kayem goríbolla, tobligi nezam, manúic ólor hañsé Islamor dawot foóñsaibar nezam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor moksod accíl de ín beggún añárattún Islamor mazé, somazor mazé prosar gorá foribó. Ar noóile añára muhajer noó. Ar noóile añára sóhi muhajer noó. Noóidde óile añárálla honódin azadi nái, dec nái nái, eçé uddúa nái cánti, hoçé zaibói, entú uddúa hoçé hoçé loi zaibói. Allahu Akbar. Mor bái, hé, ín beggúnottú basito mone hoódde óile ekmatro wahed rasta añárattún ettefakire dóra foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallame Modina zaiyóre hoekkán ham goijjíl de, éçe bútottún iman basa, azadir sáte amolore, Islamor amolore, dinor hasore gorón, yián moksod accíl. Ar ekkán moksod accíl de, báiye báiye báiyali keéngorí banaiyóre ekkán pawar toiyar goríbo, báiyali zindigi keéngorí banaibó, nezam keéngorí banaibó, íinore kayem goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallame Modinar mazé. Kotol ittadi oinno oinno guná ziín asé, íinottú keéngorí basibó, íinor ekkán fektori Rosul sallallahu alaihi wasallame Modinar mazé kayem goijjé. Híin añárattú eçé yó gorá foribó. Farim de incállah? Zodi híin gorí fari, somazot, bollokot, fottek kempot añára zodi endilla gorí gorí fari de óile, toi baade añárar azadiyotor muk dahá asé, ar noóile sombób noó. Kiyá? Rosul sallallahu alaihi wasallame ze torika loi dec faiyé, e torika añárattú luwa no foribó né? Accá, gelo. Ar ekkán Rosulor torika ki accíl? Rosul sallallahu alaihi wasallamor nezamor bútore cúdumatro foóila cúrut Modina zai mosóid tamir goijjé, Mosjide Nobowi. Rosul sallallahu alaihi wasallame foóila cúrut zaiyóre mosóid baindé de. Ya talimor nezam Rosule salu goijjé, tobligor dawotor nezam Rosule salu goijjé. Ya modorosa ekkán baindé, modorosa ekkán asé hoilé, "Ó bazi, fet fale diri, toré kiyé bái uçá modorosa goráiye? Zas na, decót zai zuddó gor goicí na." Zuddó gor goicí na, toré kiyé báiye modorosa goráiye, modorosa loi fori táibi né? E imam sáb, nomás forai forai táibi né? E toblig sáb, gaththí loi loi táibi né? En hoó. En hoilé óibo né, kintu Rosul sallallahu alaihi wasallame gaththír fúañre fúañre, talimor fúañre fúañre, i'dad lil jihad, zeéngorí decór mazé zaibar toiyari luwa foré, yíano loiyé, talimi nezamo salu raikké, tobligi nezamo salu raikké, akhuwat báiye báiye keéngorí zindigi Islamor uore tákibo, íino cíkka diyé. Íin sára e duror mazé amburi kessú jahelor moto amburi zailé óibo né ki? En óile Islami nezamor bútore talimi nezamo asé, tabligi nezamo asé. Ín beggúnoré salu rakáiye foribó. Ín sára honódin añára sóhi muhájer boni, añárar híjorottán moksódtán foót ói zaibói. Añárar nezam ziín asé, ínoré endilla gorí salu raká foribó. Tóile edad, cúdu híin loi boói táikke de noó, Rosúl sallallahu alaihi wasallame edad loiyé. Edad mani buzó? Toiyari, toiyari. Decót keéngorí zaibó, íinor toiyari Rosúl sallallahu alaihi wasallame keéngorí loiyé, onoráre ekká gorí simpolli dahái. Toiyari yían loibolla Allah pake dhak der Kuranot. Toiyari loibolla Allah dhak der de. Sura Anfal, 60 nombor ayat. Allah hoódde, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم." Allah formadde, "Mumin, tuáñrattún kaferor mukabalalla toiyari loonnan foroz. Lowa foribó, cúdu mosóid loi, madrasa loi, cúdu hefzohána loi, imamoti loi, duan loi, connot duan loi, fuzzi ain loi, ín sibi dóri táile noóibo." Rosúl sallallahu alaihi wasallame ebadot ó goijjé, tablig ó goijjé, talimor nezam ó solaiyé, foraforir nezam ó solaiyé, óra hottú zai borabor toiyari ó loiyé. Tóile tuáñttú iín ó raká foribó, eçé hottú zai ki ó gorá foribó? Toiyari ó lowa foribó. Toiyari yían loonnan kintu Allah pake Kuranor mazé musolmanoré kaferor mukabalalla foroz gorí diyé. Loile ki faida óibo, iín ó hoiyé. Ki hoiyé? "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Tuáñrattún zeddúr cókti zurai faro, héddúr zuro goi. Zurai baade tuáñra ziyán zuraiyó, taráttun aró bec zuraibar dorkar nái. Zeddúr zurai faro, eddúr zuraiyó de yían loi tarár zodi mukabala goródde óile, éçe fúañti har modot táibo? Har modot táibo? Zeddúr faro héddúr. Eén noó de ítarattún aró bec laibo, aññí de hom fálla, ítarattún aró hom fálla, eén noó. Ítarattún aró hom óggoi, zeddúr faijjó eddúr lowa foribó. Héçe bútottu diyán jinisor hotá hoiyé. "ومن رباط الخيل وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Kuwwattún ekkán moksód, "ومن رباط الخيل" ottún arekkán moksód. Kuwwattún moksód óiye de cóktittú mani, cókti mani, kuwwa mani training, kuwwa mani takot, kuwwa mani takotor bútore cókti, training ín golaiya asé. Hondilla training? Ettottor bahádur, Arkanor jowan ól, dhoóñr dhoóñr uggúa uggúa sailé fotór mazé dhoóñr dhoóñr reb bahini adde, armi bahinir dhíkka lage fotót dekíle aram. Ettór dhuwála gaye fiçe. Hañsé baze, íba uggúa dhoóñr gubindar dhíkka lage foté foté rasta rasta duñre de, ettór fua. Ettór bahádur, ettór bahádurite hottó nomásó nái, kessú nái. Edduror mazé hoóde Arkanot bóle, añára decór bóle, eén hoilé selfa durar boro óigiyoi, boro óigiyoi ká? Imani jozba, talimi nezam, ettefakir cikka, Islamor rosire no dóre de tolla. Zodi ite talimi nezam yián zodi faito, somazor zodi tabligi nezam yián faito bóli, oboicói itattún imanor baháduri yián kolobot toiyar óito. Tóile Islame endilla bahádur ólore training loibolla, cókti hásel goríbolla, Allah pake Kuranor mazé dhak diyóre foroz gorí diyé. Ei musolman, kaferor mukabalalla tuáñttún hámaka toiyari lowa foribó, garanti toiyari lowa foribó, toiyarir bútore training lowa. Training íba kiyór training? Tiror, tolowaror, nahi he. Ínor no. Ze thaimor ziyán háçe yían lowa foribó. Ehónor thaimor mazé tir háçibo, tolowar háçibo, doñ háçibo, fáça bac háçibo, ki háçibo de? Ziyán háçe eri. Ziyán háçibo, ostro sostro za asé, hátiyar nezamor ziín asé, hín beggúnor training tuáñttún lowa foribó. Tói baade tuáñr training lowa, kuwot hásel gora sóhi óibo. Yían, yar baade ومن رباط الخيل, toiyari lowar mazé gúra falo goi, za thiañ foicá asé, ín beggún zoma goró goi. Aste aste, aste aste thiañ foicá zoma gorí, gúrar zagar mazé ham goríbo de ziín, gúrar bodolar mazé garí laibo de uá, garí hín, bibinno dóronor garí, biman, feling, ín beggún zurai faro fán. Ei musolman, zulum háiyo de musolman, thiañ zoma goró goi. Ehón zodi onoráre hoó, Arkanor zominolla, onorár bollokottún, saáite óile zoma goijjó de, 9 bosór foijjontor mazé, ho lak thiañ di faribá saái do saái. Eén hoilé ek bollokottú ho thiañ neilibó hoó saái? No matibá? Ho thiañ neilibó? Toi otoso Rosul sallallahu alaihi wasallame hijrot gorí zai baade Modinar mazé zai, cúdu nizor fet bóraiyé de, ayaci goijjé de, kettali goijjé de no. Cúdu nizolla hóros goijjé de no. Cúdu nizolla goijjé de no. Nizor decór mazé zeduggún zaiyóre toiyari lowa foribó, nizor decót zaiyóre zedún saman zura foribó, hín beggúnor toiyari loiyé de, hín beggúnolla thiañ yó zoma goijjé de, Rosul alaihissalamor torikar bútottún. Tóile Islamolla zoma gorá jinis yián zodi añáráttu fa no zadde óile añárár kamiyabi asé? Aññí onoráre yián hoitó saidde, añár mouzu ki? Rosul sallallahu alaihi wasallame ki goijjíl Modinat aiyóre? Añáráttu ki gorá foittó, añára ki gorír? Añára zodi muhájer ói, añára zodi iman basaibálla hijrot goijjí de óile, añáráttun nizor decólla ki toiyari lowa foribó de, íin dahái didde onoráre. ترهبون به عدو الله وعدوكم. Onorár hálote buzír, aññí céc gorí dir. ترهبون به عدو الله وعدوكم. Zodi tuáñra thédhing lo, eçé hottú zodi thiañ zoma goró, kaferor mukabalalla takot zurodde thédhing lor, eçé hottú thiañ foicá zoma goror, ettefak zodi tuáñra asó de óile, e iín beggún zodi tuáñrattú táke, Allah hoódde, ترهبون به عدو الله وعدوكم. Tuáñrar ducmon adde Allar ducmon, otometik, otometik dórai zaibói. Ítara hoibó de, "Ó bazire, inde faromor kúro ói giyé buli dhái zilam kempot zai." Saidde dekídde no, eçé hottú de kemp 15-or uzu, kemp 17-or uzu ze faáror hañsá loi, guñça bol kélar filot 500 bole bahádur ól thédhing lodde. En zodi fúne, endilla zodi deké, tittira hafibó hoddin, aññí hoidde na Allah hoiyé de. ترهبون به عدو الله وعدوكم. Tuáñrar ducmon adde Allar ducmon, otometik, otometik dórai zaibói. Tuáñra zodi ziín toiyari Rosule goijjíl, nezam ziín kayem goijjíl, híin zodi tuáñra loi faró de óile. Allahu Akbar. Abar tuáñra zodi abar iín goillé abar laf arekkán asé. وما تنفقوا من شيء, tuáñra za kessú Allar rastalla zoma goríba, hóros goríba, híin beggúnor sowab, يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Iínor sowab tuáñre furafuri, furafuri diya zaibó. Honódin Allaye honókiyóre tuáñrare honódin zulum nogoríbo. Zulum nogoríbo mani diyó din abbar fírai no di no táibo. Allaye hoódde yián. Tóile híin zodi goró, toi ena tuñí sóhi muhájer de yián buzá zaibó. Sóhi muhájer zodi boni faridde óile, iín zodi toiyari loi faridde óile, tóile Rosule ziyán goijjé yián faa zaibó, toi baade añárálla azadiyotor muk asé. Azadiyotor, cántir azadiyotor añárar ekkán sámne kolfona gorá zai. Añárar aiyédde nati futi, luti cuti ziín asé, uçér, iín beggúnoré zodi añáráttu azadiyotor muk deháito mone hoó, añáráttun hoiyé de híin beggúnor uore amol gorá foribó. Híinor uore redi ói zagói foribó. Accá, át theng beggún bair gorí do ni, e Rohingya bahádur bái, e jowan bái, onor hát adde theng inka bair gorí do, onore e hátor foót dóri gán hoói, onor uore, cúdumatro onor uore, Arkanor zominor zeduggún zulum soille de asé, híin beggúnor bodola, cánti, azadi beggún, e bahádur, e jowan tuáñr fiçor uore. Tuñí zodi endilla gorí beporwa gorí, zenar mazé, zuwa kélar mazé, bodkarir mazé, gan bazanar mazé, kettalir mazé, e hottó nomás udda sára, kafer, yuhudi, kiristanor moto zodi solafira ó, hé noile guñça koum bái diba. E jowan, háttin thani do, thengin thani do, hátot foót dóri hoói, Allar waste, homaz kom ziín zodi loi no faillé yó, fañs okto nomás san óile fori, imanor pawar gán zodi tuñí zurai faro, cúdu Islami kayem zodi, nezam ban zodi kayem gorí faro, Rosulor zodi edún hásolot ziín Rosulor torika hoiyí, Modina aiyóre Rosulor moksod ziín accíl iín hoiyí, híin beggúnor bútottu cúdu ekkán kayem goró, yián óilde ebadottán kayem goró. Otometik ebadottán kayem goráiye tuáñre otometik thédhing luwa faibó. Ebadottán kayem goráiye dilor mazé imanor jozbaye decór muhabbot gola dibó. Otometik tuáñttu zulumor cetona aibó. Yián nuaiyér ká? Honódin e hottó nomás udda no foillé, honódin zodi mosóidor uzu firi udda no sailé, aste aste gumra óite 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 céce zai, zulumó foórai giyói, Arkanó foórai giyói, mosóid modorosaye foórai giyói, beggún foórai, akerkar ekkuare gumra ói giyói. Ceththa ói fori táke, musolmane ki hoi udda no fare, uçó tor nam ki nom? Hóde Abdurrahman. Abdurrahman mani? Tobar nam? Hóde añí Abdullar fua Abdurrahman hoódde ri, ó. Tóile tui Allah dile musolmanor dhikká lage. Tá Abdullah hóde, Abdullah nam ziyán hoiyé, Abdullah de Rosul sallallahu alaihi wasallamore sob saite hosto diyé de munafek Abdullah ibne Ubay ibne Solul. Ítar nam tó Abdullah. Namon mani musolman no. Nam ke waste musolman, honódin ham no óibo. Nam, nam loiyóre musolman óibo de no. Musolman hoilé hámaká ibattún main ek nombor ot foriso táa foribó de namaz. Uzure namásor sombonde adde munafekor sombonde alhamdulillah zotoshto boyan goijjé. Onora fúinnon, namás hoódde yián en ekkán ebadot, ziyánor bútore onor decór hotá hoó, Arkanor hotá hoó, Kuran hadisor hotá hoó, zedukkún imani jozbaiyot asé, kotol bondo gora hoó, zena bondo gora hoó, suri, dhañthi ittadi za bondo gora asé, ín beggún bondo ói zaibo de, ekmatro tuñí zodi namás kayem goró. Namásor bútore somosto burai rukibar pawar har bútore asé? Hoódde huzur, namás foitté hoódde re, aññí de sura fatiha hoódde no, aram óiya. Ó, sura fatiha hoódde no, namás fori no zane de. Musolmanor fuaye namás fori no zane de, étella namás foitté no aiyé de, en hoódde. E bái, onor dari sada gorí felaiyó, juaniri, tuñí hoiccó óiyo diri, corom lad diri, siyara bukor loi mosóidot aite. Onottú corom lad diri, imam sábor hañsé ai kerat fúinte, kerat foitté corom lad diri. Onolla ekkán en modorosar bebosta goijjé, añárar murubbi akaber óle, ze modorosar mazé zaile honodin onore no teceraibo, en no hoibo, sówa gura táide cíki no fare de, etodin baade ai tobbotti ada foredde, eçe hafilim mosóit maredde sówa, en hoi honodin no teceraibo. Hé, en ekkán modorosar nam ki lig? Soñço gorí hoódde za foribo buli? Toblig. Bout kiyé toblig hoi no zane de ne hon hobo, naki zani fúni hoódde hon hobo, tokolif en hoi buli. Asóle tokolif. Sairjon mili bát hon, bura uggúattú leccúa yó zorer. En ten goríyore mili zuli hon, mani ettefakore cíkka dedde hoçé? Tobligor mazé. Ettefakore cíkka de onore nomásot diyé. Imamor agottú sójida gorí fare né? Cíkka dedde musolmanore, musolman bahádur fuare, musolman ólore, morot fua ólore hás gorí, ettefakore cíkka dibálla, jomator sáte nomás forai. President óileyo, zoto boro MP óibo goi, íba zodi musolman ó, sójida diya foredde óile imamor fúañti di faribó de, imamor fisé di faribó de, imamor etteba gora foribó de, imamor age zai no faribó. Uggúa somazot, bollokot, guñça decolla, hámaka somazot uddúa, uggúa hámaka tóile foricalona goríya somaz guñçaiye mane de endilla murubbi hámaka laibo. Yián buzadde imamoti. Íbar hotá loi beggún sole. Héen óile ettefakor cíkka. Entú uddúa diyé. Allahu Akbar. Islame hoto cúndor gorí doma gorí diyé só. Onorar ikká juma mosóid ere fottí bolloke bolloke asé de no ni? Ín Islamor sistem no. Fottí bolloke bolloke, yiántu yiáñto jumar mosóid, yiántu yiáñto jumar mosóid, jumar mosóidor nezam endilla no. Islame kintu ettefakor cíkkagan keén cúndor gorí diyé só ya. Somazor mazé, bollokor mazé ekkán ekkán ponjagana táibo. Ki gana? Ponjahana no hoiyó, ponjagana. Fañs okto foré de, juma nai. Endilla decót accíl né? No matiba? Eçé endilla ponjagana asé? Nai. Eçé beggún juma mosóid. Tinnúa iddi óileyo mimbor banaiyóre tíyaiyóre hútba fora cúru. Keén hoó? Beggún juma mosóid ói giyé de. Nahi hé. Endilla no Islamor torika. Ponjagana hoódde yián zaga ba zaga asé. Guñça dóro mone goró, guñça kemp mili, guñça kemp mili, guñça kemp mili no, tin sair bollok mili, yáni 600-700 gór, hín beggún mili jumar mosóid táibo de ekkán, ek bollokor mazé ekkán ekkán ponjagana, fañs bollok mili baade zodi ekkán juma mosóid, yián óilde Islamor sistem. Kiyá? Ek bollokor manúic beggún fañs okto ye fañs okto nomásor mazé dahá gorón nan, hámaka faribó, dahá gorí faribó. Kiyá ek bollokot de étalla, hañsé de étalla. Fañs okto zodi baiye baiye dahá ó, fuañti nomás foredde óile muhábbot zomibó, ek imamor fisé sójida goredde óile ettefakor cíkka faibó. Ela cúkkurbare eddin, ek háfta baade ekdin fañs bollokor manúic ek zagat zoma óite cómbob né ocómbob? Ocómbob? Fañs bollokor manúic ekkán zagar mazé, ek kuwódot fañs bollok eri, fañs bollok miliyóre ekkán juma mosóidor mazé zoma óite hoctho óibo né náki asán óibo? Foittó din no, foittó din óile to hoctho óibo. Kiyá e bollokor manúic uggúa dur dur aibó né? Cúkkurbar óile 7 din baade ekdin aini faribó eçé? Faribó. Yíanolla hoódde juma mosóid hoódde yían. Sair fañs bollok mili zodi ekkán juma mosóid ó, beggúne afosor mazé ezzon loi ezzon, dhákor bollok ólim beggún háftar mazé ebbar zodi dahá ó, baiye baiye dahá óile mottor muhábbot zomibó. Ek imamor fisottún beggúne háftar mazé ebbar zodi nomás foredde óile otometik baiye balla muhábbot aibó. Yá soó ze, onorár bollokor mazé mahfil óiye dé, ó bollokor manúic aiccé né soó eçé, soó keçái. Uoror bollokor manúic aiccé né soó. Eçáhor bollokor manúic aiccé né soó. Ailé yó ín bicí Allar fool ói giyé dé, muhábbote, waás olla fool ói zagói dé, endilla gin aibó dé ailé yó. Bout manúic eén asé dé, zettór buzurg óibou goi, eén asé dé, tor iín añárar bollokot óile no zaiyum. Aiyó, e bollokot kiyólla añáttu engorí za forer. Yían aigiyé kiyá, Háftar mazé ebbar dahá no dóa. Etolla Islame cíkka dedde dhákor bollokot. Afosor mazé cíkka ó fán, afosor mazé muhábbot zomai fán, dhákor manúic beggúnolla. Ek háftar mazé ebbar. Ela guñça kemp mili ekkán idgá. Ekkán ki gá? 7 din baade, 1 mac baade, 1 mac baade uddá, 1 mac baade ebbar, ebbar uddá guñça kempor manúic ek zagar mazé zoma ónnan sombob no. 1 bosóror mazé kintu ebbar zoma ónnan sombob no? Sombob. Ek kempor manúic. Tóile 1 bosóror mazé Id adde Kurban beggún zoma ói ek imamor fisé Id foribólla guñça kemp mili ekkán idgá. Cíkka dedde kiyór? Ettefakor. Ó, añára beggún ek imamor fisé sójida di manúic, en óile añára beggún ekmot. Hotá yíanoré buzáibolla. Aññí ekka ekka giyói, ói nomásor bútore beggún cíkka beggún asé, en goittó saiyí. Nomás foddé yián, e zuwan, e murubbi, e fordanocin maa boinain, añára zodi nomás sánoré kayem gorí dóile, zedún hotá hoiyím beggún otometik mana zaibó, otometik eçé bútore golaiya asé. Nomás baade onno onottú zedún amol táibo tóggo duniyair, jonnotot zaiyum, yót memboror hoiddé garanti, memboror muúntu hoiddé, yián jamiya yó bóle morkos, yiánor mazé memborot boiyóre hoiddé nomás nái, duniyair ebadot beggún asé onottún, iín honó bekar. Dolil, Sahihul Jame, 2571 nombor hadis. E hadisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله." Nomás asé onottún, onor zedún amol asé, beggún hazot aibó. Nomás nái onottún, oinno onor zedún amol asé, ekkáno hazot no aibó, bekar ói zaibó. جا بجا قرآن میں اے مومنو تاکید ہے، سستی مت کرنا نمازوں میں اگر فہمید ہے۔ مومن و کافر میں گر کچھ ہے تو ہے یہ امتیاز، یعنی مومن ہے نمازی اور کافر بے نماز۔ Onor baf fut duniyair manúic beggún, fissáf beggún zodi onor baf ó, duniyair fissáf beggún zodi onor fua ó, eéñtte uddá one zodi benomazi ó, e duniyair fissáf beggúne cufaric goríyo onore jahannamottú basai no faribó. باپ بیٹے کا نہ بیٹا باپ کے کام آئے گا، حشر میں پہلے نمازوں کا ہی پیغام آئے گا۔ ساتھ کوئی بھی نہ دے گا تمہاری حشر میں، ہاں تمہیں دیں گے نمازی ہی سہارا حشر میں۔ E sombonde hoilé te lamba óibo. E hasiyote aññí onorár obosta buzí, beci gorom ó, mosjidor bútore onorá cúdu Allar muhábbot loi boi táikko de yián dehá zar. Beggúnottú gam zorer. Eto boro ekkán mosjidot fen ottú salu asé, endilla gorom. Toóu uddá zodi onorá guñça 3 gónta korib korib boi táikkon, 3 gónta. Tóile 3 gónta boi táikkon de iín oinno hazolla ene boi táito hoilé boi táita né ze? No matiba? Alla fúnok, dhoóñr gorí hoó. Hoó de huzur, aste gorí hoilé Allaye no fúne né ki? Fúne. Fúnile yó one dhoóñr gorí hoilé Alla kúci no óibo? Iín añára etummán hallá boi táikkilam de? Allalla boi táikkilam de. Ar gorom zibá hoór, gorom ibáye manúic ókkolore ekkán ehsas goradde, duniyair gorom sói no faror, ó banda, tui góror bútottu neeli bisoin loi bisi bisi 1ta baze fán baáre boi táikkos, jahannamor oin keéngorí bosóbi ekká gorí no bafos né? Yián cíkka diyé de. Ar cítkal óile ká, engorí cít, cít ó dode jahannamor ekkán foriso. Jahannamor mazé cúdu oin di azab goríbo de no, thánda diyó azab goríbo, hotá yiánor cíkkalla. Duniyair mazé Allah pake gorom adde thánda borabor miyai miyai diyé. Thánda zodi one gaar mazé cítkale uggúa kombol sára gúm zai no faror, buzíba de jahannamor mazé thánda dibo de hondilla óibo. E tóile goromor mazé añára boi táikki de yiánottú añárar ekkán cíkka ehsas yiánot de, Allah pake añárare e gorom yián bordac goijjé de yiánottún Allah pake añára beggúnore jahannamottú azad gorí douk, amin hoó. Cúru óite e foijjonto onoráre zedún hotá hoiyí, kotolor sombonde hotá hoiyí, báiyali zindigir hotá hoiyí, Modinattún Rosul, Makkattún Rosul sallallahu alaihi wasallam Modinar mazé aái zedún nezam kayem goijjé, hín zodi añára gorí, tói baade añára sohí muhajir boniyum, tói baade añára Rosul sallallahu alaihi wasallame sahabaye kerame zen dec faiyé, añára yó dode Arkanor zominot zai faijjum. Yar baade arekkán 25 Ogostor sombonde hotá hoiyí. Edin one zodi faro, Allar hañsé sogór faní zariba, nizor decór hotáre monot goríba. Bolke íin monot goríba goríba, kettali moksód no banaiyum. Añárar fuainndóre kettalir moksód totally no banaiyum. Faille ziín gonzi monzi e se hoór, íin de kettalir surot ói giyói. Íin no fán, cúdu matro añára Allar hañsé hañdara, Allar hañsé yadgari, añárar decór sombonde yadgari añárar fuainndóre keéngorí diyum, yiáni monot goríyum de. Fariyum de incáallah. Allah taala beggúnoré cúru óite foijjonto za hotá hoiyím beggún mozin amol goríbolla toufik nosib formok.